Wilson Audio, Visión Esportivo Ameliano, informa final del compromiso. Esportivo Ameliano.